Bienvenidos niños y niñas. Hoy es miércoles 27 de octubre, experiencia de aprendizaje ¿A qué suena el Perú? Y nuestra actividad es los sonidos de mi alrededor. Hoy mis pequeños comunicarán oralmente sus ideas y opiniones, descubrirán los sonidos de su entorno y los representarán a través de dibujos. Iniciamos nuestra actividad buscando un lugar tranquilo y libre de ruidos para escuchar el cuento. Con los ojos abiertos, yo escucho. Con los ojos abiertos, yo escucho. Ministerio de Educación. Narrado y musicalizado por Jorge Abuelo Miranda. Cuando llega el día, me despierto. En el día, con los ojos abiertos, yo escucho. El murmullo del río y las piedras. El silbido del viento en las retamas. El canto de las palomas. A las ovejas pastando y balando. Al perro ladrando. A mi padre y mi madre en el campo cantando. Corre, corre, corderito, cuidadito que te lleve el zorro a su cueva. Cuidadito que te lleve el zorro a su cueva. En la noche, con los ojos abiertos, escucho al grillo chirriando. Cri, cri, cri. Las ranas croando. Croak, croak. La lechuza gritando. Pijuy, pijuy. La bandada de legles anunciando la helada. Lic, lic, lic. La respiración de mi madre y los latidos del corazón de mi padre. La voz de mi abuelo contando una historia. Cuando llega la noche me abrigo y con sueño me duermo. Hermosa historia. ¿Conoces algunos de estos sonidos que nos presenta la historia? ¿Cómo hizo la niña para escuchar todos esos sonidos? Ahora les invito a jugar a los cazadores de sonidos. El juego consiste en rastrear y cazar los sonidos que les rodean. Pueden salir al aire libre, al jardín o al patio de la casa, caminar juntos o ponerse cómodos en una manta o petate y disfrutar de los sonidos por unos minutos. Les sugerimos hacerlo tanto en el día como en la noche. Ellos son Carlita y Luis y salieron al jardín a disfrutar de los sonidos de la mañana. Escucharon el canto del gallo, a la paloma cantando, a un perro ladrando y el movimiento de los árboles. Luego, dentro de casa, escucharon a mamá licuando y friendo en la sartén huevos para el desayuno. En la tarde, escucharon algunos sonidos que venían de la calle. El sonido de la corneta del heladero y de los autos transitando. Y en la noche, antes de acostarse, escucharon el sonido de la lluvia. ¿Y tú, qué sonidos escuchaste? ¿De dónde provienen? ¿Qué sonidos fueron los que más te gustaron? ¿Cuáles no te gustaron? Posiblemente escucharon los mismos sonidos que Carlita y Luisito, o algunos sonidos del cuento Con los ojos abiertos yo escucho, u otros diferentes. Puedes hacer un listado de sonidos o dibujarlos en tarjetas para coleccionarlos en tu cajita de sonidos. Para finalizar, conversa en familia sobre los diferentes sonidos que escucharon.
Unos agradables como el sonido de los árboles moviéndose, otros no tan agradables como el claxon de los carros, algunos sonidos fuertes como el ladrido del perro o un martillo golpeando, y otros sonidos suaves como el canto de los pajaritos, el tintineo de las llaves chocando o el corazón latiendo. Y puedes continuar descubriendo más sonidos dentro de la casa o en la calle, al salir de paseo, de compras o al jugar en el parque. Siempre habrá una oportunidad para cazar sonidos. Reto: juega a los cazadores de sonidos y con la ayuda de un adulto elabora tarjetas de los sonidos que descubriste dentro y fuera de tu casa. Y seguimos cuidándonos, lavándonos las manos por 20 segundos, utilizando doble mascarilla cubriendo nuestra nariz y boca y respetando la distancia de 2 metros. Que tengan un hermoso día, mis pequeños. Cuídense mucho. Un abrazo a la distancia. Hasta mañana. Chau, chau.